BBC Radio nan Gàidheal, tha 5 uairean. Seo Aithris an Fheasgair le Angela NicIllEathain. An toiseach a-nochd, tha sinn a' dol gu Iain MacAonghais ann an Dùn Èideann. Iain. Mòran taing, Angela. Tha mi a' seasamh os cionn Dhùn Èideann aig a' chaisteal. Dìreach dà mhionaid air ais, tharraing cuideigin bratach an aonaidh a-nuas bhon a' phòla. Seall, Màiri, seall. Sin am Prìomh Mhinistear a-nuas an sin. Tha meadhan mhòr aige. Seo, tha mi cinnteach gu bheil e ceart gu leòr. Hi. Tha fios agam. Tha fios agam. Tha fios agam. Tha fios agam. Glè mhath. Tha fios agam. Feasgar math. Mach à seo. Tha naidheachd ùr dìreach air a thighinn a-steach thugainn. Tha ùpraid mhòr ann an Sasainn. Chan eil daoine an sin idir toilichte gu bheil Alba air a slighe gu saorsa. A rèir Reuters, tha tòrr aimhreit ann an Lunnainn, Birmingham agus Nottingham. BBC Radio nan Gàidheal, tha 8 uairean. Seo Aithris na Maidine le Angela NicIllEathain. An toiseach, thèid sinn gu Iain MacAonghais ann an Dùn Èideann. Iain. Mòran taing, Angela. Uill, abair sgeulachd. Bhuannaich an SNP referendum na h-Alba. Cha robh dùil aig Lunnainn ri seo, ged a bha na cunntasan-beachd ag innse dhuinn gun robh an SNP air thoiseach agus gum biodh saorsa aig Alba. 'S e latha eachdraidheil a tha seo, agus tha tuilleadh air fàire. 'S e a' cheist aig muinntir na h-Alba an-diugh, cuin a bhios Latha na Saorsa? Tha Maighstir Salmond ag ràdh mar-thà gun tèid an latha seo a chumail cho luath 's a thèid aig an riaghaltas Bile Neo-eisimeileachd na h-Alba a chur an gnìomh. Iain MacAonghais, BBC Radio nan Gàidheal, ann an Dùn Èideann. Mu dheireadh thall.